Alright gang, kuha ko ang susi nga nan pitaka nga dumiretso ako pag video ka na nga ganito video magawas ako kay makato ako ha merkado oy kadamon labahan paglabanan kita adi na ready na adik maglalaba di hagawas am diretso ha motor nga diretso ha susi nga diretso larga di may sit hardware di gidapunan nga dumiretso kita mapayag kamo motor magka kamo di may June until nga mapalaba di may Purisima Ilona nga adi na harani na kita di may kadamadaman lagi madam nga diretso kita di may tulad di makatunan di ha merkado munisipyo na nga Albertos kan mata mo kita dengan diretso mapatuo kita diretso kita dito hamay oy hijay ayos dumiretso ako dito hamay ano na dito may isdaan madiretso kita dito mapawala didi Ngan, diretso parking dili may mahudlom. Oy, aton gwapo nga sangkay. Ayos, dumiretso na kita didi bisan madalunot. Ngan pumali na kita hin isda adilat aton sa gision kay medyo ta plano nga maupay. So nagbayad kita ngan lumagat na kita. Oy, itot. Alagad ka gwapo ngan ani na. Tara na, mapal nga kita hinim panakot. Ano ta atong panakot? Din na. Okay na ngan diretso na kita ngadto ha balay. Mauli na kita ngan dili kita umagay may simbahan kay bahin may LTO dito may Metro Bank. O adi na kita didi may simbahan didi kita may luntad maagi. Okay. Para save kita makabay mapaginakan nga na din na kita ngayon di habalay anak ko nilalabhan nito kita ang tadawanan kung okay pa nabirik bisang ibabayaan ayos ngan diretso na kita maghugas san aton isda sa gision yung palimpyon tangadaan ngan ginasinan na kay para mas ganado it iya ngan an karaha ngan abre ngan palaga sus, wari lalaga. Di na lumaga na nga, olive oil, kunuhay. Sus, nagprito na kita kay para ganado. Ano man, adi nang panakot aton na ini pagbabanatan. Mag-iskabet singian kita, sweet and sour. Ano kan sibuyas. Ngan adluwat an carrots gimbanatan naton nga napritonan aton isda. Ngan adi na nato mga pinanuros nga mga lamas-lamas ring pa mga panakot gen gisa-gisa ngan gimbutang gen gisa-gisa otro ha para marasan ang butangan hindi chapay magut. Agi pakalad karon taan ngan kumaladkad na ini guys ngan syempre ibubutang na naton nan asukar ngan silver swan suka ngan syempre naton isda nga marasarasan adto na karasa sabo napagutong karasa ngan syempre titilawan naton kon okay na so okay na nam turutut nam katapos yung kita naton labahan nga adin na tinabhan Hawagin lalabhan. Kupog-kupog unta nga relax si nanay. Kita na kita ka nanay nagtatahi, nag-aandam. So ako, nag-smile. Smile ba ito? Thank you so much.